hindi malilimutan. Ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, tuloy nyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Timbong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Ako'y makilala, sikat sa buong banla. Ang ibang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakapusin hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iliga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZK
DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras matugang sa RPN DZKI, alas 12:05 din pagkauto. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check is brought to you by Effects, Lights and Sounds by June Escuro, Nabwa, Camarines Sur. Chikiting ligtas, dagdag na bakuna laban sa tigdas ng pera at toyo. Sa ating mga anak, tungkulin natin lahat magpabakuna. Maging ligtas para sa healthy Pilipinas. Pagkulaan ang inyong mga anak kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magpabakuna na para sa healthy Pilipinas. Sa DOH. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, prumarada ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hidla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stay-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy na easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya! I-shield mo. Laban ng pati virus! I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado! I-shield mo. Pamilyang protektado! I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa asero, kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Galing, galing, galing. Yan ang smart dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Yan ang smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. Starwax, Starwax, wax. Starwax, Starwax, wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Starwax, Starwax, wax. Ilan na to the max. Starwax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Starwax, Starwax, wax. Kintabang na to the max, max, max. Starwax floor wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS.
Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay mas alaga, mas protektado pa. It helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay mas alaga, mas protektado pa. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Sinong magsasabing ako'y masaya na Mga dugang maray na pagkautusin o gabus. Welcome po digdi sa lawag ka na sa tuyang programa. lagi E di po, pag-ulayan tabanwaan. kung sa pakapal. Bako man pong macho, bako man nagwapito, kundi simple sa naman po. Kay dalas masubo sa alangan. Kamusta po sa ito yung mga parantabay sa bilog na Rinconada area sin probinsya ni Camarines Sur. Ngunit isip ko na may gulong-gulong. Siyempre sa mga naka-Facebook Live, Twitter, asin man YouTube channel, marhay na pagkaudto sa Inugabus. Welcome. Medyo malumluman na panahon makatugang dawa nga ni nakakamati kita ni sobrang arasas ngunya na mga panahon. Pero okay lang, mayong problema. Dawa pa paano, linilimpoyan man kita. Ay, sa mga nagkakarakan ko niyan, kumusta po kamo dyan? Ha? Sa mga may reunion, kami may family reunion, kundi di ako naka-attend ko niya na pagka-udto, ngunyan aldaw. Igwa kitang duty. Importante sa kuya na mag-duty na muna. Ha? Sabing ako'y Okay lang na may family reunion ta si mga tugang ko yaon man duman. masama. Ini po so Atchan Navarro family. Laging merong nobya. Yan, may reunion ko niyan ang Atchan Navarro family. Lamang naman, di sinasadya. Kaya sa mga kapinsanan niya to from the different Masaya. place digdi sa Pilipinas. Yaon dyan sa Barangay Bulwang, Bao, Camarines Sur. Ngunit isip ko na may gulong-gulong. Kaibanan niya to batugang sa technical department ko niyan si James Sonoco, yan man si Felix Lagrimas. Naman sa transmitter side si Jap Buena Obra and Engineer Abilin Don Turalio. Asin man si Bert Cabrillas. Digdi sa moya sa information, yaon digdi si Tony Saison. Ako po ang sa Indong amigo sa radyo ni po si JB June Verdi Floor. Nagpapaabot po sa Indo ni Marhay na pagka-udto. Welcome po digdi sa laog ka na sa tuyang programa. Abot po kitang 1 o'clock and then 1 to 2 o'clock ipapadagos niya to yan. Pero sa maabot na Sabado siguro at ibaad kita abot na lang 12 to 1 pag sa Sabado mga to. Guwapito raw ako, ngunit isip ko na may gulong-gulong. Ay, tapos pa sa mga tugang so ginibong modified palarong Bicol 2023. Pangalan. Kadakol naghahapot siguro. Si Say po ngayaan overall champion. Say po ngayaan Nanggana. Ang overall champion mga tugang, bakuna po ang probinsya nin Camarines Sur. Ang nag-overall champion, iyon na po ang kuyan, ang Naga City po mga tugang. Guwapito raw ako, ngunit isip ko na may gulong-gulong. Ang Syudad Canaga, iyo po ang overall champion sa 2023 modified palarong Bicol mga tugang na ginibo po kan April 24 abot ng April 28 po mga tugang. Kaya congratulations na sana po sa mga
players dyan po sa Ciudad Canaga. Sinda po an overall champion mga tugang. Nakakuha po sinda nin 76 gold, 58 silver, and 69 bronze medal mga tugang. Naga City dethroned Camarines Sur. Linampasan po nindaan Camarines Sur from the championship throne mga tugang. Daan Camarines Sur po nakaguno nin 56 na gold medal, 63 silver, and 68 bronze medal po mga tugang. Yan po ang istorya. Dapit po digdi sa modified palarong Bicol 2023. Say po ang pangtulob mga tugang, iyo po ang Camarines Norte. Ang Camarines Norte po, iyo ang tulo sa overall standing po mga tugang. Ang Cam Norte na nakaguno po sindanin 46 gold, 32 silver, and 62 bronze medal. Ayan po ang panlima. Abot na lang kita duman sa panlima. Na panlima po mga tugang, iyo po ang Ligao City. Nakaguno nin 43 gold, 16 silver, and 20 bronze medal. Kumplituhon niya to ang top 5 best performing delegation. Iyo po ang Sorsogon Province, sigwanin 38 na gold, 18 silver, and 16 bronze medal po mga tugang. Ayan, ano po? Yan po ang lima sa mga nanggana digdi po sa ginibong modified palarong Bicol mga tugang. Sinabing modified, yan po kaya day pwedeng gibuhon sa sarong lugar sana. Tanganing day po kuno-kuno ang mga paradalan. Pati mga players, kaya ginibo po sa iba-ibang venue sa Laugpukan, Bicol region po mga tugang. Sa ultimong panahon ang Naga City nakaguno ng overall championship kan taon 2016 po mga tugang. 2016 kan maguno kan Ciudad Canaga an championship, overall champion palarong Bicol. Mantang ang Camarines Sur pirang taon, halos sunod-sunod na taon, 2017 to 2019, iyo po man ang probinsya ng Camarines Sur na perming top 1 pagabot po digdi mga tugang, pagabot po digdi sa palarong Bicol. Pero po ngunyan medyo naiiba, taginibo pong modified palarong Bicol 2023. Ayan, ano po? Kaya yan po ang resulta. Duman po sa ginibong palarong Bicol, modified palarong Bicol 2023. Congratulations sa Ciudad Canaga, overall champion, pandua, dayman nawaraan Camarines Sur, pangduan Camarines Sur, pangtuluan Camarines Norte, pang-apat Ligao City, asin pang-lima iyo po ang Sorsogon Province. So iba po nakaguno man po nin mga medalya, kundi kung titipunon ang medalya so pinakadakol, yan po ang overall champion. Sa elementary garuan Bicol, ang Camarines Sur, iyo po ang overall sa elementary. Kaya okay na yan, mayong problema, importante. Natapos na po sa palarong Bicol. Natawan ta po ni na tsansa na after 2 years na daypog nangyari, narog kaining palarong Bicol, ngunyan po mga tugang, nangyari man Giraray. Ayan, di ba? Kaya congratulations Giraray sa gabos na mga nanggarana
digdi po sa ginibong palarong Bicol or modified palarong Bicol 2023 po mga tugang. Okay, sige, nawara na sa kuyang intro. Sain ka na, nagduman. Sige, dyan ka lang. Oras po, igwa na kita nin 20 minutes mga tugang. Makalipas na po ang oras na alas 12 nin pagkunto. Digdi po sa pag-ulayan ta program mga tugang. Digdi sa RPN DCKI. Anyway, mga background man sanayan niya to mga tugang sa loob ka na programa ha. Bako man kitang musical ngunyan ta nasa Sabado ngunyan. Tukar kita kan mga importanteng impormasyon digdi po sa loob ka na sa tuyang programa. Ay, naso machong guapito. Ay, kamusta giraray? Kamusta mga nag-aantabay ngunyan ha? Digdi sa programang ini. Ngunyan pong Sabado. Pet sa 29 na kita kan bulan na Abril. Sarong kuya na sana pala. Pet sa 30 na sa aga mga tugang. Tapos na naman po ang bulan kan Abril mga tugang. Kaya garo malaog na po ang bulan kan Mayo. O pag bulan baga kan Mayo, pag naglaog na po ang bulan kan Mayo mga tugang, gustong sabihin panahon na po yan in taguran, pero kita po ngunyan nakakamati nin sobrang init. Nakakamati po kita nin sobrang arasaas sa mga panahon na ini. Kaya nga ni ang Department of Education mga tugang, garo naggibo po sinda nin nagpahuros, nagpaluwas po nin Memorandum of Agreement. Dahil po kini yung namamatayan na grabing init kan panahon sa enterong runakan na Pilipinas mga tugang. Kayo sa ligayang dapat ay sa akin. Siyempre, sa lado man po kan mga kakian na nag-reskwela mga tugang, lalo sa mga nasa elementarya, nakakamati po nin kalintura, sipon, pag-araw kayo pong pabago-bago po ang panahon, digdi po sa tuya po mga tugang. Kon kaya, ang DepEd nagpaluwas po nin memorandum. Yan. Memorandum. Kung iyan po ibabalik sa blended learning or face-to-face classes. Kaya sa lado kan kuyan kan regional office 5 kan DepEd sa pagi ni Dr. Gilbert Sadsad. Igwapo sindang pinahoros na ayan po depende na sana sa mga sa division office kan Camarines Sur, kan Albay, kan Masbate, asiniba pang lugar kung sinda po magibunin lakdang na mag face-to-face o mag blended learning mga tugang. Igwapo sa naman ng mga lugar digdi sa nasyon kan Pilipinas na pwede pong gibuhon na magkaigwanin blended learning. Lalo na po dyan sa may parte kan Eastern Samar. Sa lado po kan DepEd man po sa Eastern Samar, talagang grabe ang namamatayan nindang init kan panahon mga tugang. Kon kaya ini po sa inda mga tugang na pinaggibuhanin lakdang Pero digdi sa tuyang lugar, digdi sa probinsya nin Camarines Sur, ibang mga eskwelahan, dawang ani nakakamati kita nin init, pero dyan sa eskwelahan, igwang mga preskong lugar mga tugang. Kaya nga ni nagmeeting po sa mga magurang, mga parents, kan mga aking nag-eskwela sa pampublikong eskwelahan. Pinapili po sinda kan mga maestra. Kung ano nga gusto nindo, blended learning or face-to-face classes, o kaya pwedeng gibuhon by settings or set 1, set 2 ang pag-eskwela.
O malata katapos-taposi an inaprobaran kan mga magurang mas gusto mi ngayang face-to-face classes. Marig ngayaan mga aki na kapag nakakanood na po sa eskwelahan. Sa totoo lang, pag nasa harong, dahil mo mapirit ang aki kung mag-module o dahil taperming ang isip kayan, iyo po na magkaigwan o kaya magkawat sa harong mga tugang. Kaya ang mga aki ngunyan, ang mga magurang, mas pinagmarhay ninda na ipadagos man giraray an face-to-face classes. An iba pong eskwelahan. Presko man ngayon sa tuyang eskwelahan, sa mga rooms, igwanin mang electric fan, maray an ventilation kan classroom. Pero nasa na ngayon sa ibang eskwelahan na talaga ngayang mainit, sindaman an mapili kung ano yan, gusto ninda. Kung gusto ninda, maging ko yan, magkaigwanin blended learning mga tugang. Oy, 25 minutos mga tugang makalipas sa oras na alas 12 nin pagkudto. Nag-aantabay kamo digdi sa pagulayan ta program sa RPN DCKI. Kami po sa bayan man pong naaantabayanan sa samoyang Facebook Live, Twitter, asin man sa YouTube channel mga tugang. Pwede dong i-like, share, follow. Asin pwede man po kamo mag-subscribe sa moyang YouTube channel mga tugang. RPN DCKI Iriga po mga tugang. Thank you so much. Sa labis na pagdaramdam. Aratyan ta, paabutan man niya to si mga kababayan ta na nag-aantabay sa loob po ka na sa tuyang programa. Ngunyan pong hapon mga tugang, digdi po sa DCKI mga tugang. Ano po? Oy, sa mga nagkukumplean nyo pala ngunyan, ha? Si Ma'am Gail Bernales, garo birthday ngunyan. Happy birthday tabi, Ma'am Gail Bernales, arong teachers po sa sa grade 4 siguro o grade 5. Happy birthday. And may you have many more birthdays to come po, ha? Okay, sige. Oras na ngunyan, 26 minutes. Makalipas na ang oras na alas 12 nin pagkaudto po mga tugang. Okay. Piganap ko kaya So kang DepEd na memorandum na pinaluwas mga tugang. Dapit po sa blended learning na pinahuros po ninda mga tugang. Mas maray na itong nanya to. Mabasa an iba po sinasabing magbi-blended learning na naman. Kawasa nga ni digdi sa sobrang init na namamatayan po mga tugang. Ngunyan pong mga panahon lalo na po ining ibang lugar digdi sa Pilipinas. Kundi sabi ko na nga ni Kasubago digdi sa Tuya, bako managayong di managayo kita nakakamati nin sobrang init digdi po sa probinsya din Camarines Sur. Igwanin mga mapresko man na lugar na dahil talaga pwedeng magkaigwanin o kaya pwedeng isuspender ang pagklase mga tugang. Sa ligayang dapat ay sa sabi ka na sarong listeners niya to, pambihira ngayon sir sa imong background, pampaturog. Bagay pag-araw kining oras, tapos pa sana sa
pagkakan, ani ba po talagang, kuyan, ani ba po nakakamati nin tungka. Si Ma'am Kyle. Maray na hapon. Maray na hapon ki ansa mo yang admin yaon ngunyan. Digdis nabigla. Ano ta nabigla ka? Ha? Anyway, alas 12:29 na po matug ang ano sa oras ngunyan. Sige na. Dahil ka man nahihiling. Ay, sarap pa mga tugang sa mga pinagkakaseributan ng kunyan kan iba niya tong mga kababayan. Madali na po ang filing of Certificate of Candidacy. Kahit pong mga gustong maging opisyal sa barangay and sa SK. Ini pong barangay and SK election po mga tugang. Naarin nga ni so filing of malipot. Malipot. Naarin nga ni so filing ka na Certificate of Candidacy. Kung dahil ko nasasala this coming September na mga tugang. Ano po? Kaya sana magpreparar na sana sa mga sa mga iisip na kumandidato, ha? Walang kaligayahang matatamo, luluha lamang. Dawa sa mga tugang pinag-urulayan na po ining mga nagdadangadang na barangay and SK election. Kasod mga ni dyan sa San Vicente. Pabutan ko daw nin maray na pagkahapon ang mga taga dyan sa barangay San Vicente, Bao, Camarines Sur. Barangay Fiesta ninda kasodma. Family Ronda, Family Blanquera, dyan po sa barangay San Vicente ki Uncle Fernando Ronda and Blanquera family. Palencia family, maray na pagkaudto. Malata sarong nga ni sa mga napag-urulayan ninda. Taigwa palang dumanin bisita from Pulangi na sarong barangay Kagawad. Di na pag-urulayan, ining mapadapit digdi sa nagdadangadang na eleksyon po mga tugang. Sabi kay itong barangay Kagawad na kaulay ko, kami ngayon sir, makandidato giraray. Pero ngayon, ngunyan pa sana, kay puwanta ngayang tipon nin budget para sa nagdadangadang na eleksyon. Tanong niya ako, dahil pwedeng magkandidato na mayo nin budget? Ay, lalo na po ngayon ngunyan sir na mga panahon, kung gusto mo ngayang gumana sa imong dadalaganan sa barangay, magkagawad man yan, magkapitan, kay pon ngayon may budget, ganun na po pala niya kung yan, ano? Kung ika-qualified mga tugang na magdalagan bilang barangay, punong barangay, o kaya kagawad, pag mayo palan kang budget, dakulang budget, di ka pwedeng gumana? Dahil po nga sir, tayo yan na napag-nanudan kan mga butante ngunyan. Pinatuod kaya nga kan mga darakulang politiko na an eleksyon, ipaagi na sana sa kwarta. Sa bagay niya ako, kaya pala niya ako kita, grabe ang pagtios pag-abot kan eleksyon, babakalon na sana tangani sanang gumana si kandidato. Yan na kaya ngayon usungon yan na mga panahon. Kaya Rakman, kung ansarong gusto man na maging opisyal sa barangay, kung mayo po pala mga tugang nin awad-awad na budget, di ka manggagana mayo ka nin kwarta. Kung ikukumparar mo man kay itong maluyaman dahil may budget, o di sindaan pwedeng o kaya ganahon da ang laban po sa barangay po mga tugang. Kaya ngunyan po ngaya kay puhan igwa na po ngaya kita nin
preparadong budget para po digdi sa nagdadangadang na barangay election 2023. Kaya yan po mga tugang, ano. Kung mayo pala nin ko yan, mayo nin day pwedeng manggana. Ay, nako talaga, oo. Oy, maray na pagkahapon sa gabos na mga nag-aantabay sa satuyang unyan, digdi po sa laog ka na satuyang programa. Ini po ang pagulayan ta program digdi sa RPN Radio Ronda. Ayan. Sige, si Nena Birdie Floor nag-aantabay. Salamat na marayan sa Kuyang Tugang dyan po sa Mariveles Bataan, nag-aantabay man. Si Nati at ate natin Navarro Birdie Floor Trio, day ka nagpuli. Day ka nag-atindir sa reunion dyan sa Bulwang. Kita medyo day pa makaduman tabay obligasyon pa kita. Importanteng tapuson ta na muna. Ini yung obligasyon pa. Okay. 25 minutes bago maggalaw na ni Napon. Igwa kita nin commercial pa dyan. At sa kuyang kaparter. Okay, sige. Dire-diretso na po kita mga tugang. Digdi po sa laog kan sa tuyang programa. Digdi sa RPN DCKI. Ini po ang programang Pag-Ulayan Ta. Okay. Tara John, di ka nag-attend. Habol na lang. Congratulations sa Grand Reunion at Chan Navarro family dyan sa Bulwang, Bao Camarines Sur. Oh, welcome sa Gabos. Day pa. Nasa obligasyon pa kita. Ngunyan pong pagka-udto. Digdi sa laog kan sa tuyang programa. Okay, sige. And siyempre si Alma Bernales Polvorosa, Connie Lontaya Polvorosa Oleya, pinsa din eh. And si iba pa niya ito mga nag-aantabay sa lagpokan na programa, pabutan ko nin maray na pagkahapon, si Maestrado Edelfa, si Jane Baroga Campina dyan San Fernando, yan, si Marisa H. Mendoza, Gary Naldo Alanis, Jimmy Busadre, Minique Enrile Lee, Alma Bernales, yan, si Nena Verde Flor and Charito Bahaw. Marahay na pagkahapon. Magandang hapon, sir. Tagalog kaya ito. Si Charito Bahaw. Magandang hapon sa inyong lahat dyan. Kung saan man kayo ngayon. And siyempre, subi pang mga nag-aantabay sa tuya, si Maria Edna Orqueta Botor, Jeneline Villegas, Asuncion Esplana Rempis. Yan. Si Ma'am Jean Villarreal Reginaldo. Yan. Karoon nagabot na sa iyang eldest daughter or basta sa iyang aki. Ali sigurong abroad. Okay. Kaya ako rin nagko-congratulate sa Naga City sa pagiging overall champion sa ginibong modified palarong Bicol po mga tugang 2023. And sana po talagang ini pong nagdadangadang na barangay as in SK election day man po lugod Di man pulugod mga tugang na mabahidan. Mabahidan nin ano man na pwedeng mangyari na baka sabihin si Pulano ngaya, dinaya, kung isa-isay. Sana si mga darakulang politiko, pabayaan naman muna ang barangay. Tanganing at least makagibo man po ang mga opisyal o mga gustong maging opisyal kan barangay kan sa indama na pwedeng gibuhon. Dahil nanguna po nindo pagparapakialaman ha. Pero ang dangog ko, igwa na po nin mga gustong kumandidato sa pagkakapitan, igwa na pong mataunin nin budget
Bahay siya nata sa maabot na daw sa tuya yan na ipapaabot sa Indo. Garo maluya ang pagtubod sa diri na kung mayo pala nin kwarta, dahil niya gaganahon ang laban sa pagiging barangay kapitan. Bakit ang naaraman kayan? Kaya sige na po ang berbisita, sige na po ang pakikipaghilingan duman po sa gustong tao o magtaupunin budget sa iya, tangani sa ng gastuson sa maabot na eleksyon. Ano? Pakiulay man niya to siguro sa mga darakulang politiko. Dahil naman nga nindo, pabayaan na nga po nindo. Ano? Kundi, ini po kayang barangay election po mga tugang. Ini po ang preparasyon man kan mga darakulang politiko sa maabot man na eleksyon. Every 3 years baga nagkakaigwa kita ng eleksyon. Ano? O ini man po ang sa indang magiging geya pag-abot ka ng eleksyon sa masunod. Sa congressman, sa mayor, sa gobernador, every 3 years na naman po yan mga tugang. Kaya ini pong sa barangay, ini man po ang sa indang ginigibong patadtaran, tanganing ganahon man po ninda sa maabot na eleksyon lokal. 20 minutos na lang bago mag-alauna nin pagkahapon mga tugang, digdi po sa tuyang programa, pagulayan ta program sa RPN DCKI. Aray na hapon kay Brad Chingsi. Siya po ang masunod na programa alas 2 nin pagkahapon, medyo harahalawig pa. Paanang mga musika yan, ano? Anyway, talagang araw kayan, basta importante, kamo po maugma sa indong pagdangog po. Digdi sa laog kan sa tuyang programa, digdi sa RPN DCKI. Yan. Pwede nindong i-search ang RPN DCKI Iriga sa YouTube channel. As in sa Facebook account kan RPN DCKI mga tugang. Saro lang po yan RPN DCKI Iriga, Facebook account, Twitter as in man, YouTube channel mga tugang. Ay, sa mga si Charles Fajardo dyan sa Barangay San Vicente, maray na pagkahapon sa Saimo Tabi, Charles. Si Mabert, nakita mo ang luna. Mabert dyan sa Del Rosario ba? O nalingaw rin sa apelyido. Bira ka ngaya, pero ming nag-aantabay ako sa imo. Anyway, thank you very much po. Sa mga nag-aantabay mga tugang, digdi po sa laog ka na sa tuyang programa. Igwapanin mga nakaantabay sa tuya pala na si Jovi Gonzales Lotivio, maray na pagkahapon, Ma'am Jovi. Yan. Salamat na maray po. Nakaantabay po digdi sa RPN DC. Kaya magandang tanghali po sa lahat, sabi ni Ma'am Jovi Gonzales Lotivio. Taga sa si Ma'am Lotivio, Ma'am Jovi. Salamat na maray po sa Padagos Mundo Pagantabay, digdi po sa RPN DCKI. Kami po nagtatao sa inyo ng mga informasyon asin kadakol pang iba mga tugang. Ay, dyan man po sa Tigaon, Camarines Sur sa Partido area, kan sarong aldaw, ginibo man ang DOH, HEMS na inapod na basic training. Ini pong emergency medical technicians basic training mga tugang. Pinanginutan mismo ini kan Department of Health, HEMS, kan Bicol Medical Center mga tugang.
14 national facilitators sali po sa probinsya ng Camarines Sur, asin po sa Albay. Naginibo po duman sa Sarong Multipurpose Evacuation Center, duman po sa Sangay, Camarines Sur. Kadakol po kan nagpartisipar duman. Almost 30 mga pindas sa uminagi po sinda sa manlain-lain na evaluation, asin practical examination para po sinda maging opisyal na sarong EMT na inaapod. Ini pong emergency medical technician. Yan. Kaya congratulations sa gabos na mga graduates. Lalo na si mga taga-Tigaon. May mga pinsan po kita dyan. Mga Verde Flores family dyan sa Tigaon, sa Nato, Sangay, dyan sa iba pang lugar, kan partido area. Congratulations sa Indo. Nakatapos po kamo sa ginibong emergency medical technician basic training po mga tugang. Sige, sana magamit po yan Indo ha. Importante po yan mga tugang. Sa Indong mga nanodan. Mga mata, kagandahan mong panlaba. Hoy, 15 minutes na sana po mga tugang bago po magabot ang oras na alauna nin hapon. Oy, si Bro Jik San Pascual. Maray na pagkahapon sa imutabi bro. Iba ka sa lahat. And by the way, condolence po sa family Britannico. Sa kuyang auntie, tugang kan sa kuyang ina na si Judith Navarro Britannico. Binawian na po nin buhay mga tugang kasudma mga 2:00 nin maagahon. Ang bangkay po napapatentehan dyan po sa Zone 5 Barangay San Nicolas sa Banwaanin Bao, Camarines Sur. Kaya condolence po sa family Britannico. Tugang inin kan sa kuyang ina si Auntie Judith Navarro Britannico. Sa bayan man pating ko yan, naghali siya, sabay kan reunion kan Atchan Navarro family dyan sa barangay Bulwang, Bao, Camarines Sur. Kaya condolence na lang kay Toto and kay Terry and magtugang Hindi malaman, ngunit ito'y ginising ng iyong. Mientras tanto matugang sa iba pang mga impormasyon niya ngunyan pong pagkahapon Na aking nakilala. Maramon taman daw mga tugang ang iba pang mga bareta mga bareta po sa lado nasyonal. Haros ngunyan pong mga panahon sisirit na naman po ining inapod na COVID-19. Ini pong COVID-19 mga tugang. Ang mga eksperto sa salud, sa Department of Health mga tugang, igwapo na naman po sindang patanid. Pwedeng rason ngaya kan paglangkaw kan kaso kan COVID-19 sa Pilipinas ang presensya kan Omicron sa variant XBB-1.16. Ini yung inaapod mga tugang na Arcturus. Ayan po ang sinabi po kan mga eksperto. Sinabi po ini kan sarong health expert na ang parehong trend ngaya
Dati naman na nangyari kan maglaog ang iba pang mga variants sa Pilipinas. An BA2 kan 2022, BA-4 as in BA-5 kan taon 2023. Ang sabi po ni disease expert Dr. Ron Jean Solante kan San Lazaro Hospital kan Manila. Kung kaya ngayon inaasahan kining andit na pagtaas kan mga kaso na dulot kan XBB sublineage kan Omicron mga tugang. Ang sabi pa po ni Solante, ang Turus subvariant igwang growth advantage kumpara sa iba pang Omicron subvariant mga tugang. Gustong sabihin, mas marikas na mag-abot sa hawak huli sa mutations sa spike protein. Kung kaya ngaya mas halangkaw an ulakitan ka ini. An Arcturus subvariant mga tugang, dain naglalataw na madulot nin mas grabing COVID-19. Ini po base sa mga eksperyensya kan ibang mga nasyon sigon paman ki Solante. Sana nga sana dahil po maging kuyan naman ini na matadtaran kan mga kan gobyerno niya to na mag-igwanin lockdown. Sana po dahil naman po lugod. Ta sa pinakauring COVID-19 biosurveillance report kan Department of Health mga tugang, igwa pong 130 bagong kaso kan Omicron subvariants ang nahiling digdi sa Pilipinas. Ini po ang resulta kan pinakabagong genome sequencing na minasakop sa panahon kan Abril 12 abot pong 19. Kabilang po sa report ang sulusulong XBB-1-16 o hali po duman sa may Iloilo asin nagrahay na ang pasyente na asymptomatic sigon po sa Department of Health. Takan March 23, ngunyan, abot ngunyan ang mga panahon, ang XBB asin ang sayang sublineages mga tugang were the most detected variant comprising 63.06%. Kan sample sequence with assigned lineages na pinagsundan po kan BA-2-3-20. Asin ang sublineages kaini sa sibgon sa DOH mga tugang. Kaya paghali sa 130 kaya 113 kaso 82 po digdi na pag-araman bilang XBB kabilang an kadakol dahil ko na pagbasawon na mga XBB-1-9-1 nariribong ako kung narin na talagang totoo digdi kadakol na kan mga kuyan kan mga pangaran ang tulo digdi bilang XBC ang tulo pang ibang Omicron sublineages sigun man sa Department of Health mga tugang. Bira kuyan man na pagparabasawon ni mga tugang. Anyway, dawa nga ni igwanin araw kay ni mga tugang, dahil man giraray kita pagiging pakakampante. Adigdi po sa Omicron na ini mga tugang, sublineages na sinasabi kan Department of Health mga tugang. Kaya nga ni kay po naman giraray ngayang maging maingatan sa tuyang mga kababayan digdi po sa bagay na ini mga tugang. Kita man sanaan kayan kung dahil po kita maingat digdi po sa sinasabing ining sublineages mga tugang kan Department of Health. Oras na ngunyan, 6 minutes bago magabot ang oras na launanin pagkahapon. Digdi po sa laog ka na sa tuyang programa. Na pagmamahal
Kamusta ko na lang po, gabos na mga nakaantabay ngunyan sa pagikan Facebook Live. Dahil po ako nag-Facebook Live kan sa kuyang personal account, ha? Digdi lang kamo sa RPN DCKI Iriga. Medyo mas marhay an Facebook Live, Twitter, sinman YouTube channel mga tugang. Oy, congratulations sa mga nakapasar bilang civil engineer. Yan. Nakakuanin pinakahalangkaw mga tugang na puntos ang duwang civil engineers graduate na nagkuha kan Abril para sa civil engineer licensure examination. O sigon po sa Professional Regulation Commission. Pero si aki kan sa kuyang kumpare si Joseph Bibonya, digdi sa siyudad kan Iriga. An sa iyang aki si Angelica siguro yun. Uy nakapasar sa civil service o kaya civil engineer licensure examination. Congratulations. O duwanan aki mo pading Joseph Bibonya. Duwanan aki mong licensed civil engineer. Congratulations Pakatapos kan grabing paghirap, tiyaga, igwaman girarainin itinaong kaugmahan, asin swerte. Kaya nga ni sabi ko, kita pong mga magurang na nagpapa-eskwela pon sa elementarya, high school hanggang college, normal na po yan na maka-experience kita nin problema. Sabi nga ni kaniba, normal nga yan pag nagpapa-eskwela, nagkaka-utang-utang para sa nga magastos sa mga aki. Pag iyan nga nakalampas, asahan mo nga yan na sa imong namatian na paghihirap, ang ibabalyo ka yan, kaginhawahan, yan, kaugmahan. Kaya, congratulations sa mga nakaparasar sa civil engineers. Mga civil engineer na po kamo. Kagandahan mong Kaya sa mga magurang, congratulations. Takamupuan dapat na matawan nguna nin onra sa pagkakapasar kan sa indong mga aki. nakikita. Iba ka sa lahat. Ay, 3 minutos na sana mga tugang bago magalaon na. Pero abot kitang alas 2 ha. Abot kitang alas 2 nin hapon mga tugang. Kadakol pa po kitang mga pagurulayan at yan. Salugpukan sa tuyang programa. Pero igwaman po kitang musika na ipapadangog po sa inyo. Sa aking kalungkutan. At yan sana mga tugang kami po mabelta. Sa tuyang programang pagulayan ta banwaan digdi sa DCKI. Pagkatapos na kan sa mga station ID asin man mga pagirumdom. Sa panados na pag-asigura na anpirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daina mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asin undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars asin iba pa kasigun sa mga eksperto nakabarato kaman sa presyo alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa ning diskwido kaya sa Ngo & Sons ang materyales mo nakasunod sa Philippine Standards. Di kalidad, asin sigurado nasa tamang standards. Asin safe ang sa imong pamilya. Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan. Puon kadto sa kununyan. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon.
Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panay pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stay-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy na easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masedong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Starwax, Starwax, wax. Starwax, Starwax, wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Starwax, Starwax, wax. Keep that to the max. Starwax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa loob. Starwax, Starwax, wax. Keep that to the max, max, max. Starwax floor wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa yan. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. RPN Provincial Stations. DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKR Iliga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadia, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network. Radyo Honda. DZKI Iliga. Metro Kapisanan ng mga broadcasting ng Pilipinas. Oras
Nabigla ko kan background ko. Ay, alauna, 5 na po mga tugangan oras. Palagos mong girari kita digdi sa programang Pagulayan Tabanwaan mga tugang. Alauna ha, abot ng alas 2. Sarang oras pa po kitang mag-iribanan mga tugang digdi sa lawag ng programa. Nabigla ko sa kuyang background ngunyan. Pero okay na yan. Pero pag-arap kayo ng oras, pampatungkaman. Okay na siguro ini. Dahil man kita puputulon ka na Facebook. Ay, giraray, maray na pagkahapon sa Saindo po Gabos na mga nag-aantabay ngunyan. Digdi po sa programa. Si Manay Mayra Pasiona, ba? 40an ko yan. Nag-attendir dyan sa ginigibong reunion dyan sa Barangay Buluang. Sa Banwanin Bao, Camarines Sur. Sige. Salamat na marahay ha. Dawa pa paano ayaon ka mo dyan. Nakaabot ka mo. Sa ginigibong Atchan Navarro reunion mga tugang. Sa tibaad makaabot kita Atchan na mga pasado alas 2 ni na pagkahapon. Maray po na mahiling sa mga kapinsanan. Diyan po sa ginigibo mga tugang na na reunion. Sige ha. Pasensya na ta. Igwa pa kitang duty ngunyan na pagkahapon digdi sa lawag kan sa tuyang programa. Ay, kumusta sa mga nag-aabang kan laban kan Lakers saka kan Nuggets? Garo lamang ang Lakers Garo sinda na po ang malaban sa second round. Ini po matugang salado po kan NBA. Kadakol po kayang nag-aabang kay ini pong mga kining NBA mga tugang. Kansaro man na Aldaw naglaban so top 1 sa kaso top 8 so pang 8 team kalaban so top 1 malata dinaog so so top 1 kan pang 8 team mga kan top 8 entry kan Milwaukee Bucks asin kan Miami Heat. Sayang pero misindang number 1 ang Milwaukee Bucks. Pero duman sa first round sa playoff mga tugang kalaban ang top 8 na team ang Miami Heat. Ay nako, grabe sukawat. Kaya nabuhay-buhayan sa mga mga followers kan Miami Heat. Dinawag po sa Milwaukee Bucks 4-1 sukartada. O saro sa nang ginanakan Milwaukee Bucks kontra duman sa Miami Heat na naka-4 na kapangganahan sa round 1 kan sa indang laban. Normal yan sa sports may nadadaog, may nanggagana. Parehas man digdi sa katatapos pa sa ng palarong Bicol mga tugang, modified palarong Bicol. Oy, napabilib ako duman sa mga baseball players sa high school and elementary na hali dyan sa Banwan Canbao sinda po ang nag-champion sa baseball sa elementary saka sa high school. Congratulations. May kuyan pala ng sindangon yan na may guidelines pala ng DepEd na kung sa iso nag-champion na team, iyan ang papadara duman sa palarong pambansa. Dati-dati kung ang baseball team nindo nag-champion sa Camarines Sur, igwayan po puruton na mga ibang players sa ibang probinsya. Kaya sabi ka iba, mas maray ngayon yan kung sa nga so team anong team ngayon so nag-champion o day na ngaya iibanan nin ibang players sali sa ibang probinsya mga tugang. So ayan po tangani ngayang day mawara so sinasabi nindang teamwork. Tapag nagwa kaya nin ibang players sa ibang probinsya
siyempre maninibago na naman po si mga players, mga tugang na makipag ensayo o kaya maging kasurogan naging kalaban ninda durante kan palarong Bicol. Kaya ngunyan magayon ano. Yan po ang sinabi sa tuya kan as kan sarong ama na sa iyang aki player sa baseball, mga tugang. Magayon ngayon ngunyan. Junta pag nag-champion ngaya ang team mayo ngayang mababago iyang ipapadara duman sa palarong pambansa. O di magayon. Ang teamwork yaon mas lalong gaganahan ang mga aki, mga tugang. Just minutos na po pasado ala una nin pagkahapon. Sabi man kay ning Saro, kaman nga JB. Nagtuturog niya kita, ribok-ribok mo sa programa. Turog ka na lang po. Basta importante, nagdadangog ka sa laog ka na sa tuyang programa. Turog ka na lang. Turog-turog ka pero magdangog sa kuya. Una ako kung ano so message tigdi. Ito palan, kaman nga, ribok-ribok mo, tangayang nagtuturog kita. Tapos igwanin ko yan na, ha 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 ha. Ay, mga tugang, sangon yan, ini pong pinagpiprepararan kan sa tuyang gobyerno ang magiging epekto kan El Nino phenomenon. Sabi po kan iba, dahil nga sa climate change, iba na ngayon yan ang panahon. Climate change, ano po? Malangon yan, ang init ngunyan na mga panahon, mga tugang, grabe, nasok-sok po sa tuyang mga kublit, sa kalamnan, kan sa tuyang kublit, mga tugang, kan sa tuyang hawakan. Sobrang init na ngunyan. Dahil nga sa epekto kan climate change, dahil nga pag sinabing climate change nga mga tugang, nag-iiba na ang klima digdi sa kinaban. Sa bagay totoo. Tano, kita man sana po kaya an may kaginibuhan kayan. Tano ta igwang climate change kunyan. Dahil sa satuya man sana mga tugang. Naging pastidyo kita sa sa kalikasan, kadlagan. Wala na ngunyan in mga mararambong na tanom, punong o kaya kahoy. Wala na ngunyan gayo, iguana sana pero limitado ng marhay. Ang sarupa, dahil sa sinasabing nagiging marhay ang sa tuyang ekonomiya, manlain-lain na mga factory, manlain-lain na mga ginigibong pagmimina, o nararaot na po mga tugangan sa tuyang kalikasan. Data na po na i-preserve. So, sinasabi kay itong virgin forest, nawawara na po mga tugang. Kung sa 100% siguro ngunyan, nasa 20% na sana naigwanin mga lugar na makahoy pa. Pero haros kadaklan wara na mga tugang. Ini pa pong pagrambong kan mga negosyo, factory. Digdi sa kinaban mga tugang. Ini pong para sulo niya to nin plastic. Yan. Plastic nakakaroot po sa ozone layer. Pagpaparadamag niya to nin basura. Dahil sa makapal na usok mga tugang, nakakaraot po sa ozone layer. Kung kaya, nagiging mainit na po ang sa tuyang panahon. Mayo na pong nakakaulang sa init kan saldang, ini pong ozone layer na inaapod. Kaya ngunyan, mainit na po ang kinaban mga tugang. Dahil sa kapastidyuhan taman sa ng ginigibo sa kalikasan.
Kaya ini na po ang sinasabing climate change na kung hain so mga bloke-bloking yelo sa ibang nasyon, so mga may snow, kung an kahiwasan kan dagat, iyan na agihan mga tugang dahil sa kapal kan yelo, dahil sa sobrang init na ngunyan, yan po nagkakaturunaw na po. Kung kaya nagtataas naman po ang tubig, tubig dagat mga tugang. Igwa na po nin mga saradit na isla na kung kayo naglalataw ngunyan, wala na, nalalanto pa na po nin tubig ta, nagdadakol na po ang tubig dahil sa mga snow nga ni duman sa Antarctica, sa inpang parte kan sa Alaska, sa inpang parte kan kinaban niya tong igwa nin snow sa North Pole, yan na sinasabi, na malipot, ingon niya nagkakaturunaw na huli sa mainit na po ang panahon. Climate change na talaga. Nagriribay na po ang klima kan sa tuyang panahon. Kaya may mga advocacy di ba niya itong mga kababayan about sa climate change. Tanuman tangayanin kahoy ang mga bukid na mayo na ngayanin tanom na mga darakulang kahoy. May mga programa ng ginigibo mga tugang. Alagad ang sopas man kayan sa enot tatanuman pero iba dahil naman po na maintain mayo naman pong kapod kayan mayo naman po nin nagbabantay pag nagdakulan nin diit puputulon gigibunin uring panggatong ora bansa na sayang ko budget kan gobyerno. Halimbawa ang lokal na gobyerno kaya igwa pong gigibuho na tree planting o di ba pang mga organisasyon magkakigwa ngayon in tree planting. Abot sa naman duman mga tugang dahil man po na susustain ang pagpadakulakan kahoy ta mayo man pong nag-aasikaso. Igaw man po kitang inapod na forest ranger, mga nagbabantay sa kadlagan. Igwa kong kaibanan sa PTA na forest ranger po siya. Nagkakapot siya dyan sa may parte kan Libmanan, pasiring dyan sa may Sipukot, Ragay, Del Gallego. Pag nag-istorya kami about sa mga nadadakop nindang ko yan, mga kababayan tang nagtatransportar nin kahoy, tapos nahihirak man ngaya kami ta, gurang na iyo man sa ngayang hanap buhay, kundi maayo kitang magiginibo ta. Iyan, nasa layman niya to mga tugang na bawalan pagparaputol po nin mga kahoy mga tugang. Babae pati, ako yan. Mas gusto ko ngayang nasa field, abo ko yung sa opisina. Pero DNR ang nakakasakop sa inda. Kaya ang lugar niya sa may Sipukot, Del Gallego, Ragay, dyan sa Libmanan, yan. Abot nga duman sa may parte kan Tangkumbaka. Aram mo yung Tangkumbaka? Sabi ko, itong pinaka may halangkaw na bukid dyan sa lugar na yan. So binagsakan kay Dokan Cessna Plain. Bakong Cessna Plain, so ano kan Pwersa Armada kan Pilipinas, AFP, so pagbubugta kanin mga kargamento dyan sa may parte kan Tangkumbaka. Nagwa kaya kitang tugang kan sa kuyang ina na naging maestro talalaki to, maestro dyan sa may parte kan Tangkumbaka. Pag nag-istorya to sa kuya, grabe nga yan, magayon pa nga yan lugar dyan. Kundi ngunya na mga palon sa kadaklan kan tao, nagibog na po ang tao, minsan sa mga magayon na lugar po dyan na dadanyaran na po mga tugang. Kaya digdi po sa climate change na ini mga tugang, ini na po ang epekto ngunyan na mga panahon. Igwa na kita nin El Niño phenomenon.
Kaya ini pong satuyang mga nanunungdan, mga senador, congressman, igwa na po nin mga solusyon na ginigibo digdi sa problemang ini. Solusyon sa problema kan mga paraoma, halimbawa sa agriculture sector mga tugang, magigwa nin insurance, asin maibali sa plano kan gobyerno para mabawasan ang epekto kan El Nino phenomenon. Igbabagang mga lugar na garo itong mga daga pinagtatanuman, alang na maray, naggagatak yan na mga dagang yan dahil sa sobrang init kang panahon. Kaya mga opisyal niya to kan gobyerno, igwanin mga inaatubang dyan sa Senado, halimbawa igwanin Senate Resolution numerado 549 na gusto kayang mahilingan kamugtakan kan agricultural insurance kan gobyerno. Lalo na ang sektor kan agrikulturan enot na naapektaran kung igwanin mga kalamidad na nangyayari. Kaya digdi sa bagay na ini, sa tuyang gobyerno nagigibo po nin mga paagi. Tangani sa ng matawan po nin bastanteng mahilingan kamugtakan asin matawarin bastanteng tabang kan gobyerno, lalo na po sa sektor nin agrikultura. Ang agrikultura, bako sa naman sa mga nagtatanom, kundi kabali naman po dyan sa mga nasa fisheries, asin iba pa. Ini po mga tugang. Almost 22.2% kaya kan 10.5 million na mga nagtatrabahong Pinoy ang nakadepende talaga sa agrikultura bilang pinagkukanan ninda nin income. Sa ikabubuhay. Base po ini duman sa ginibo mga tugang na survey kan Philippine Statistics Authority. PSA mga tugang. Ini pong milyones na mga Pilipinong nagdidepende sa agrikultura. Base po sa survey kan PSA, sa Sindang Labor Force Survey mga tugang na ginibo kan Enero 2023, almost ngayon almost one-fourth kan sa tuyang labor force yaon po sa agriculture sector. Asin nga kung daini magigibuhanin na magkakanigong measures tangani sa nang maprotehiran asin mahiling an severe declines in employment na pwede pong pasiring sa hababang agricultural production, endangering the livelihood of millions of Filipinos in the sector and also our country's food security. Kaya nakakalarma po ini mga tugang ang hababang paggamit ng agricultural insurance para ngayon sa mga paraoma. Lalo na takaypuhan preparado ang gobyerno sa epekto kan natural extreme events. Ining mga kalamidad, ining climate change o pagbabago kan klima. Kaya digdi sa parte kan inapod na agriculture insurance program na kaypuhan kan mga magiging beneficiaries kay ini po ang inapod na future ready and easily accessible sa mga benepisyo kan sa to yung mga paraoma asin man fisher fox. Ini man pong Philippine Crop Insurance Corporation nagtatuman in insurance serarom kan 7 agricultural insurance line. Yan man po dyan ang rice crop, corn crop, high value crops, livestock, fisheries, and aquaculture. Kabali pa po dyan ang non-crop agricultural assets as in credit and life-term insurance. Kaya dapat ngayon simbagan kan PCIC ang mga issues kan mga paraoma sa atubang po kanina po na indemnity claims. Arog kan kakulangan nin karaman hababang proseso sa claim payments
documentary requirements asin dagdag na gastuson na nagre-resulta sa hababang pagkua kay ni mga tugang. Sigon pa po sa Pag-asa, dawangan ni opisyal nang nagtatapos ang La Nina kay puwa na prepararan kan gobyerno ang El Nino na naman. Pagkatapos kan La Nina, sumsunod El Nino. Matatapos na po kaya ang La Nina. Kay po nang prepararan kan gobyerno ang El Nino na inaasahan idideklara na sa bulan kan Mayo o baka by next week. Ideklara na po kan Pag-asa na El Nino na. Sa resolution mga tugang, ang panginot na rason kan hababang productivity asin mga maling o salang trend sa agrikultura, iyo po ang climate change. Regular water disturbances asin po disaster. Kaya ang DA po ngunyan, ang weather disturbances nagbaya po nin 746 million pesos na danyos sa agrikultura kan Enero 2023 pa sana. Asin pwede ngayang poon kan 2010 abot 2019 ang danyos sa agrikultura magabot sa 290 billion mga tugang. So ini po ang sa tuyang mga nanunungdan, ang sa tuyang mga opisyal kan gobyerno naggigibo na po nin lakdang prepararan ini pong pwedeng sapuon na problema kan sa tuyang mga kanlado kan agrikultura asin man mga parasisira ini pong El Nino phenomenon mga tugang. 25 minutos pasado alauna ni pagkahapon digdi po sa laog ka na sa tuyang programa ini po ang pagulayan ta banwaan mga tugang. Kumusta ko na lang po gabos na mga nag-aantabay ngunyan ha. Kumusta ko na lang kamo dyan sa mga naka-Facebook Live, Twitter, YouTube channel. Yan. Maray na pagka hapon na po sa Indo. Abot po kitang alas 2 ni Napon at yan alas 2 mga tugang. Si Cheng Si sa iyang programang 60 at your service garuto. May guest siya po at yan mga tugang. Kaya antabayanan tapo yan ha. Kamusta ko na lang po, gabos na mga nagantapa. Si Lani Saliena pala, dyan sa Cavite. Si Celeste Duruin sa Hong Kong, si Sonia Pontanares dyan sa Macau. Maray na pagkahapon sa Indo po, gabos. Welcome, rigdi sa programa niya to. Okay, sige. Sana nga makahabol ako at yan. Baka pag-abot ko duman, nag-urulian na. Wala na kita nga abuton. Dyan po sa dyan sa Barangay Bulwang. Tibaan pa man. May abuton pa kita. Pero pag Mayo na, no problem. Dali na po, 30 minutos na sana. Kita po, paaram naman po mga tugang. Sige. Ay, nako talaga. Uy, ano ining... Ay, may kuyan. Banggaan. Banggaan kan duwang barko sa korhidor. Nako. Sarong Chinese seaman mga tugang asin Filipino safety officer an gadan mantang tulupan pinaghahanap kan magbangga ng duwang lulunadan o sakayan tapag sa dagat kaya sakayan pandagat tapag lulunadan sa inland sakayang pandagat duman sa Corregidor Island mga tugang. Nako. Ini po ang report kay na Philippine Coast Guard and MV Honghai 189 na sarong dredger
naglubog kan makabanggaan kainian MTP Tight Sur na sa Roma na chemical oil product tanker. Makalisan na ng bitan ng banggaan sigon substation corridor kan nagtalikod na Biyernes. Nako. An MV Honghai 189 alis sa Botolan, Sambales, mantangan MTP Tight Shore aliman sa Maribeles, Bataan. Barko ini kan ibang nasyon tayaon digdi. Nagpapara kuha ka mo nin daga. Gigibunin dong kuyan dyan sa West Philippine Sea. Kuyan ini MV chemical oil product tanker po ini mga tugang. Na siguro sa rescue vessel na Hengda 19 Lunada unbinding crew. Sa bilang na ini sinabi kan PCG na 16 ang Chinese crew ang na-rescue mantang apat man na Pilipino crew kan MV Hongdae 189 kung sa inan duwa digdi dinara sa Batan General Hospital kabilang ang safety officer na binawian na po ng buhay. Naku, kasuarin pa lang ini. A minute ago, ungon yan. Wala una, 13 nin pagkahapon. Grabe pinaluwasan bareta, ngun yan pa sana. Mga alas 7:30 nin aga, kan makakan SAR team, ang hawakan Chinese crew mga tugang. Kaya nagpapadago sa po ang tulong iba pang missing crew alis sa MV Donghai 189. Dawa binubuli ang barko kan Pilipinas o PCG duman sa West Philippine Sea pero pag igwang nangyayaring araw kaya invuelto ang Chinese tinatabangan rescue kan mga members kan Philippine Coast Guard mga tugang. Kaya ang gabos na 21 crew kan MTP Tight Sower nasa maray ng kamugtakan. Nagsasagi pa ng Port State Control Inspection sa MTP Tight Sower para mapatinir ang barko po mga tugang. Ayan ang karayan sa mga Pinoy na dawa nga ni sa West Philippine Sea. Grabing inaabot na pambubuli kan mga singkit. And mga Chinese Coast Guard sa Philippine Coast Guard. Pero pag igwang nangyaring araw kaining insidente tinatabangan kan mga Pilipino Coast Guard mga tugang. Yan ang karahayan Kaya dahil nga ikaw magpara pambubuli sa mga barko kan Pinoy kan PCG. Taan pinagagihan Philippine water po yan. Tauling pinangaranan na West Philippine Sea. Sa diri na kan China. Yung bira, samantalang pagigwang mga araw kaining insidente, yaon man ang mga Pilipino mga tugang sa pagtabang digdi sa mga taga-ibang nasyon. Kaya nasa last 30 minutes na po kita kan sa tuyang programa. Likay po kamo sa sore throat ngunyan, runny nose, headache, dit na kalintura sin abo mga tugang sabi ka ni bang eksperto kabali nga digdi ang pink eye itong conjunctivitis sa saro sa mga bagong simptomas kan COVID-19 Omicron subvariant XBB-1-16 na Arcturus. Ang Arcturus pink eye igwa pang ibang simptomas kan COVID-19 arog kan sore throat, runny nose, headache, may kalintura o kaya abo. Kaya sabi ni Dr. Solante, maging maingat sa mga simptomas kan sore eyes. Kung medyo nagagatol, dahil na pagpara piripision kan sa indong mga kamot, tabakan sa indong kamot, medyo maati pa, ay na-irritate, so germs, nakabali pa duman. Uli sa parehong highly transmissible mga tugang. Kaya po anindang mag-isolate o magugas nin kamot sa kada pagkapot nin pandok o kaya kan sa indong lalawgon o mukha. Lalo na ang mga aking ngunyan
Tan mga aki, sige ang kawat dyan sa luwas. Ha? Sige ang kawat dyan sa luwas mga tugang. Kung ano-anong mga pinagkakaputan. Tapos pag nagkatulan mata, o dyan sa lalawgon, o ikakapot nindaw. Di subay Rusya o na duman. Dahil man po magkapot nin ibang tao para maiwasan ang pagluyap kan virus. Ayan, patanid kan mga eksperto. Ayaw man maraot na magsunod, ano? Kaya kay Pon man girara ang minimum public health standard. Arog kan pagsulot nin face mask, pagsunod sa physical distancing, lalo na sa mga vulnerable sector. Minutos na sana mga tugang bago po magabot ang alas 2 nin paghapon. At yan alas 2 po ha, ang programa ni Brad Chengsi sa iyang programang garo 60. Okay, sige. Salamat. Basahan ko daw ining mga pinabot sa toya. Uy, si PSDS Josephine Casyaw Duruin. Salamat, ma'am. PSDS in secondary. Yan. Si Elsa Buena. Paabutan niya to nin marahay na pagkahapon. Si Ryan Mansano, Edna Lantano, si Connie, si Nelson Kelly. Diyan sa Caloocan, maray na pagkahapon sa imo, ka Nelson Kelly. Si Marlon Canoto, yan. Si Bernales Marjeline, diyan po sa Kuwait. Salamat na maray. Si Graciano Bernas, si Kahes Cesario, si Mary Iris Navarro Romero, dahil ka nag-uli, Iris ha, dahil ka nagbali sa reunion. Si Jed Aldwin Doroin Britannico, maraming salamat ha? Watching from Kuwait, sabi ni Marjeline Bernales. Yan. Thank you, salamat po sa indo ha, ng mga padagos na nag-antabay po digdi sa RPN DCK ay mga tugang. Ikadakol pa kitang mga kuyan listeners ha. Si Mading Bikbik Imperial. Yan, salamat. Si Roberto Garcia, si Army Brigula. Si Lani Saliena dyan sa Cavite, si Gigi. Lovely alarkon kang unyan ha. Si Emiliana Kasim dyan po sa Pakistan. Salamat pong maray sa padagos po nindong pagantabay sa laog kan sa tuyang programa. Ini po ang Pag-ulayan ta program. Oy, sa mga taga dyan sa may partikan San Juan, Bukaw. Yan. Bukaw, San Juan. Ang apod kaya yan, Bukaw. Dyan San Juan, Iriga City. Ang Maestrado Arenes family. Maray na pagka-udto sa Indogabos. Basta na lang kamo dyan na mga nag-aantabay ngunyan na pagkahapon. Kan bakulang dyan sa Manila, pati digdi sa Tuya. Igwapo nin pwedeng mamatayan ng mga consumers sa paglangkaw kan rate kan kuryente sa masunod na bulan.
Ini pagtaas kan konsumo kaya kan enerhiya na dulot kan paglangkaw kan temperatura. Yan. Inuli po ta igwapo din mga igwapo din mga lugar na mataas po ang sinasabing data hali po sa Independent Electricity Market Operator kan Pilipinas. Igwapo digdingan ni sa tuya o dyan sa may parte kan Albay ang problema man po ninda dyan pagkatapos na mawara na po sa APEC nagbalik giraray sa alay ko ang perming brownout na namamatayan kanibang sa ibang mga lugar dyan sa sakop kan alay ko ang pagtaas pa kan babayadan sa kuryente. O kita man digdi, makakamati man kita nin paglangkaw huli nga ni sobrang init kan panahon. Kawasa ta, yaon po dyan ang paggamit nin aircon, electric fan, dahil po pwedeng magtipid pag grabing init. Lalo na sa pagkakabanggi, siyempre bubuksan mo ang aircon mga tugang. So, ayan po ang pwedeng maging kausa kan paglangkaw mga tugang. Kan babayadan niya to sa kuryente. Pero by next week, igwaman po kitang aabangan na maray na bareta sa mga sa mga motorista. Kung kamo po may mga bihikulo, igwa po kitang aabangan. Garo medyo mataas-taas ang dagdag bawas sa presyo nin petrolyo mga tugang. Abangan ta po yan ini po saro sa mga pwedeng ikaugmaman kan iba niya tong mga kababayan. Ini pong pwedeng pagbaba kan presyo kan petrolyo mga tugang. 10 piso ani bababa. Sa diesel, sa gasolina, tapos sa kerosene. Hindi magay na bareta yan lalo na po ngunyan aros gabus baga nagtataraasan dahil naman ngun nalugod magtasan na presyo kan na krudo o gasolina yan po sa rupa yan sa mga pwedeng problema kan sa tuyang mga kababayan mga tugang. Kaya sana dagos-dagos na po ang pagbaba kan presyo kan gasolina. By by next week. Siyempre kayan forming Martes yan Abangan tayo mga tugang kung pera po ang ipapaluwas na kwintada. Ang mga gasolinahan mga tugang. By next week na po yan. Oras na mo yan, 17 minutes bago magabot. Ang oras na alas 2 nin pagkahapon. Ako po, maluhay-luhay na akong mapaaram igwa kaya kitang dudumanan. May mga message na sa tuya na where you na sa mga yaround dyan sa ginigibong reunion niya to. Anyway, kaso bago pa man po kita tukaw digdi alas 12 abot kayang alas 2 sa tuyang programa. Pero sa maabot na Sabado siguro baka okay na abot na lang po kitang alauna din pagkahapon tapag alauna abot alas 2 sarong paid broadcast mga tugang. Dati nitang pag-iriba, dati nindong nadadangog. Baka by kuya na po yan by Saturday baka magpuna po sa iyang programa. Kaya kita 12 to 1 nin pagkahapon madadangog po nindo kaya kada aldaw na Sabado digdi sa RPN DCKI.
Ay, may mga ipapadagong ako sa indong mga musika. Dahil naman kita naka-Facebook live ngunyan, Chip. Sa mga musika muna kita. Abot alas 2 nin hapon. Tanganing makaprepare naman ang masunod na mga programa. Digdi po sa RPN VCKI. O ni po, ang mga iba pang mga musika, mga tugang para po sa indo. Ay, ako po si JB, June Floor, ang sa indong nakaibanan, ngunyan na Sabado. Pagulayan ta, Banwan. Siyempre si Engineer James Sonoco sa main control ngunyan. Adaman sa may transmitter side, si Engineer Rabilin Dentoralio and si Chaboy na Obra with Bert Cabrillas. Ay digdiman yaon si Tony Saison and ano sa boyang admin, si Ma'am Kyle Ligasyon. Mga musika muna sa indong mantabayan ha, tanganing makaprepare man so masunod na programa ha. Salamat and happy weekend. Hindi mo ba naaalala ang mga kahapon na dati ay anong saya't anong tamis? Sadyang pag-ibig natin ay nakakapanghinayang, ngunit sa ating mga mata ito'y kalabisan lamang. Patuloy lang masasaktan ang mga puso. O bakit kay sakit pa rin ang paglayo? Wala ka man ngayon sa aking piling, nasasaktan man ang